Munajat 40 hari 40 malam. Di lembah Tih 40. Nabi menerima wahyu juga 40. Maka umur 40 adalah angka kesempurnaan. Saya kalau ditanya orang, Ustaz umur berapa? Rasa-rasa 27, 28 lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya berada di asrama Ma'had Az-Zahra, 4 lantai 36 kamar. Ada tak ada kita, asrama ini tetap jadi, anak-anak tetap menghafal Quran di sini, tetap jadi orang, tetap menjadikan amal jariah mengalir. Kita hanya sekedar menumpang tuah, mengambil berkah. Mari kita selesaikan bangunan ini melalui transfer ke BSI nomor rekening 76777772227 atas nama Pendidikan Hajah Rohana almarhumah mak saya. Nomor admin jangan lupa kontak ke nomor 0811 6650 026. Berkah selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adapun tajuk yang akan kita bahaskan adalah ucapan dari seorang ulama namanya Imam Masruq. Kata Imam Masruq, man wasalal arba'in, sesiapa saja yang sampai umur arba'in 40 tahun, falyakhudh hadrahu, hendaklah dia mengambil perhatian, berhati-hati. Kenapa begitu? Kerana arba'in 40 adalah kesempurnaan. Nabi SAW diangkat menjadi Nabi umur 40. Walaupun dia sudah bertahannus di Gua Hira itu umur 38, 39, 40. 38 dia naik ke atas, tak ada terjadi apa-apa. Umur 39, tak ada terjadi apa-apa. Umur 40, barulah terjadi datangnya malaikat Jibril alaihissalam. Nabi Musa alaihissalam di lembah Tih namanya, sebelum berangkat ke Palestina dari Mesir, itu juga 40 hari 40 malam. Nabi Musa berdoa kepada Allah 30 malam. Kata Allah, sempurnakan 40. Fatamma miqatu rabbih arba'ina lailah. Maka sempurnalah munajatnya kepada Allah 40 hari 40 malam. 30 hari 30 malam bulan Zulqa'dah tambah 10 Zulhijjah. Itulah mengapa awal 10 Zulhijjah itu mulia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8-nya hari Tarwiyah, 9-nya hari Arafah, 10-nya melontar jumrah di Mina, 11, 12 nafar awal, 13 nafar akhir. Tapi yang sangat mulia 1 hingga 10. Munajat 40 hari 40 malam. Di lembah Tih 40. Nabi menerima wahyu juga 40. Maka umur 40 adalah angka kesempurnaan. Saya kalau ditanya orang, Ustaz umur berapa? Rasa-rasa 27, 28 lagi. Umur ni bukan masalah angka, tapi masalah perasaan kita. Jadi kalau kita rasa, setelah saya renung, saya fikir, ternyata pikiran ni tak berubah dari dulu hingga sekarang. Orang yang menyebut kita sudah bertambah umur. Kalau kita sebenarnya biasa-biasa saja. Saya ketika pada bulan Januari tahun 2017, masa itu saya lahir 18 hari bulan Mei. Jadi kira-kira 4 bulan lagi sampai 40. Bulan Januari saya bermimpi berjumpa datuk saya, pakcik dari mak saya. Kata dia, kalimat dia tak banyak, 2 saja. Jumpa engkau bersuluk. Suluk tu dalam tradisi kami berzikir. Berzikir, tinggalkan semua aktiviti, berzikir. Lalu kemudian saya sampaikan ke almarhumah mak saya. Kata saya, mak saya mimpi jumpa datuk tadi malam. Kata dia, engkau bersuluk. Apa maksudnya? Kata mak saya, umur kau berarti 40. Ya memang kejap lagi. Kalau menurut hitungan Januari Februari, kalau menurut hitung kira Muharram Safar memanglah lebih. Memanglah umur 40 itu mesti banyak ingat mati, kata mak saya. Maka itulah awal saya berzikir. Sebelumnya berzikir juga, cuma lebih fokus lagi berzikir mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi memang kalau sudah umur 40
Malaikat maut selalu menengok kita 70 hari, 70 kali sehari semalam. Pagi, petang, siang, malam, duha, tahajud, witir, tidur, berjalan, tegak, duduk, dia tengok. Cuma belum masanya saja. Idza jaa ajaluhum, kalau belum sampai, semua orang cakap kita mati, kita tak mati. Semua orang kata kita tak mati, kalau dah sampai mati. Idza jaa ajaluhum, kalau dah sampai, la yastakhiruna sa'atan. Tiada dapat ditunda walau sesaat, wala yastaqdimun. Tak pula boleh dapat dimajukan walaupun sesaat. Tapi memang yang sebelum itu kita mungkin agak slow sikit. Tapi selepas 40 ni kita agak rasa ini rasa saya lah, 1977 sekarang 2024 sudah 47. Maknanya selama 7 tahun ini saya tidak lagi berfikir panjang pun pemikiran, berfikir macam mana dakwah, macam mana sekolah, macam mana masjid, macam mana pendidikan agama Islam, macam mana dakwah di pedalaman. Tapi lebih daripada itu, semua itu adalah bekal untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala. Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam umur 40 bukan berarti berhenti daripada aktiviti. Ini perlu juga dibetulkan, diluruskan. Banyak orang menganggap selepas 40 dia tinggalkan dunia. Dia pun duduk di masjid. Bila ditanya, macam mana bisnes awak? Macam mana dunia? Kata dia, saya dah lama tinggalkan dunia. Habislah dunia ni diambil orang. Maknanya, kita tetap beraktiviti, tapi hati tetap khusyuk, sembahyang, puasa sunat, berzikir. Ini semua amalan-amalan. Amalan kita ini semuanya ada 4. Yang pertama, amal lidah, berzikir. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu Akbar, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullah. Tapi yang paling afdal di antara selawat, yang paling afdal semuanya adalah afdal zikri la ilaha illallah. Amal lisan. Yang kedua adalah amal badan. Tawaf, amal badan. Sa'i, amal badan. Melontar jumrah, amal badan. Tegak, ruku, sujud, tasyahud, i'tidal, ini amal badan semua. Tegak, menolong orang susah, menolong orang, ini semua amal badan. Mengangkatkan barang orang nampak di tepi jalan dia kesusahan, ini semua amal badan. Amal badan, amal lisan. Yang ketiga, amal harta. Amal harta ini ada 7. Zakat, wakaf, infak, sedekah, wasiat, hibah, ghanimah. Zakat, wakaf, infak, wasiat, hibah. Lupa pula. Zakat, wakaf, infak, sedekah, wasiat, hibah, ghanimah. Ini semua amal harta. Amal harta, amal badan, amal lisan. Ada satu lagi, amal hati. Amal hati, ridha, qanaah, tawakal, zikir dalam hati. Ini keempat ini, inilah amal yang akan kita bawa menghadap Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita sudah habis, putus, keluar roh daripada jasad, maka kita tak disuruh lagi beramal. Jadi kalau ada orang berfikir, Ustaz kita ni beramal lisan, beramal hati, beramal badan, beramal harta, sampai bila kita ni beramal? Sampai roh keluar dari jasad. Kalau roh dah keluar dari jasad, kita tak dituntut lagi beramal. Dan kalau beramal pun memanglah dah putus, tak wajib lagi. Idza matal insan, kalau manusia mati, inqata'a, putus. Baca Quran putus, zikir putus, puasa putus, memang tak wajib lagi. Tak ada amal taklifi lagi. Taklifi maknanya dibebankan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi di antara semua amal ini, yang pertama kali dihisab, dihitung adalah inna awwala ma yuhasabu bihil abdu yawmal qiyamah. Yang pertama, awal-awal sekali di antara semua amal yang 4 ini, amal badan, amal lisan, amal hati, amal harta, yang pertama kali adalah salatuhu, sembahyang. Itulah mengapa anak kita pertama kali amalnya sembahyang. Muru auladakum, suruh anak kamu sembahyang, wahum abna'u sab'a, umur 7. Wadribuhum fil asyrah, pukul 10. Wafarriquhum fil madaji, pisah tempat tidur. Anak jantan, lelaki dengan anak perempuan, anak lelaki dengan orang tua, sebab ada hal-hal yang tak baik untuk mereka. Ini pendidikan daripada agama Islam. Sembahyang inilah yang disebut, kalau kita sampai ke Taman Raudhah, sembahyang kita di tempat Nabi sembahyang, sujud mihrab, maka di tiang sebelah kiri ada kita tengok tulisan As-salatu imaduddin.
sembahyang adalah tiangnya. Jadi kalau dah lapuk tiang, tumbang, rontohlah atap, hilanglah dinding, sebab tiang. Maka kata Nabi, idza salahat, kalau sembahyang ni baik, yang lain ikut baik. Wa idza fasadat, kalau sembahyang rosak, maka yang lain ikutlah dia rosak. Maka ini tiangnya adalah sembahyang. Nabi ketika Nabi meninggal, pesan Nabi sebelum meninggal, as-salah, as-salah, sembahyang, sembahyang. Sembahyang ini sebetulnya bukan bahasa Islam, tapi saya tetap sampai sekarang masih tetap pakai sembahyang. Sebab kita pun orang tua dulu memang datuk-datuk kita pakai sembahyang. Sembahyang ni diambil daripada dua kata. Yang pertama sembah, yang kedua hyang. Hyang itu nama Tuhan orang dulu. Orang yang tak Islam menyebut Tuhan tu hyang. Sembah maknanya menyembah. Sembahyang menyembah Tuhan. Nah, kita selalu ada je setengah ustaz kata dia, jangan sebut lagi sembahyang, kita sebutlah solat. Nah, itu saya dua-dua saya pakai sebab orang tua di kampung saya masih lagi pakai kata sembahyang. Pakai sembahyang boleh, solat pun boleh. Kadang ada juga orang berkelahi, sembahyang tak boleh, solat. Rupa dua-duanya pun tak sembahyang. Nah, kita dua. Yang penting sembahyang. Dia nak sembahyang tu dah alhamdulillah. Yang itu tentang masalah sembahyang ini, kita tengoklah keadaan. Ada orang baru taubat, dia minum khamar, mabuk, maaf cakap, berjudi, berzina, berat betul dia nak sembahyang. Dia tanya ke saya, Ustaz, berapa sembahyang itu? Ya saya sebut yang ringan saja, subuh, zuhur, asar, maghrib, isyak, cukup. Kita tengok siapa lawan kita yang berbicara ni. Kata Nabi, khatibun nas, berbicaralah pada orang sesuai dengan akal fikir dia. Ada orang nak masuk Islam, dia mula tertarik, kemudian dia tanya, saya nak masuk Islam, berapa sembahyang itu? Cukup kita sebut subuh, zuhur, asar, maghrib, isyak. Dah. Ini ada orang baru masuk Islam atau ada baru orang taubat, dia nak belajar Islam. Kita sebut ada duha, ada tahajud, ada witir, solat tahiyatul masjid, ada qabliyah, ada ba'diyah, 12 rakaat, yang rawatib muakkad 12, yang tak muakkad ada 6. Tak jadilah taubat kata dia. Tak jadi masuk Islam. Karena Nabi itu selalu menyampaikan, yassiru, mudah-mudahkanlah, la tu'assiru, jangan buat orang susah. Ini jadi yang wajib-wajib. Selepas dia tahu yang wajib, barulah secara berangsur-angsur kita tunjukkan yang sunat-sunat. Sembahyang diawali daripada niat. Letak niat itu di dalam takbiratul ihram. Dari mula A sampai bar. Allahu Akbar. Di situlah niat tu. Saya sembahyang zuhur 4 rakaat fardu, bukan sembahyang sunat, menjadi makmum lillahi ta'ala. Usalli fardhu zuhri, sembahyang apa? Zuhur. Berapa rakaat? 4 rakaatin, 4 rakaat. Salatnya fardu, ada, qada, adaan. Jadi imam ke jadi makmum? Makmuman lillahi ta'ala. Itu dipasang waktu takbir. Allahu Akbar. Mazhab Syafi'i. Kalau ada orang bercakap, saya masa Allahu Akbar tu saya tak ada niat. Bila awak berniat? Saya berniat sebelum takbir. Sebelum takbir tu saya pasang niat. Saya sembahyang zuhur 4 rakaat, ada, jadi makmum. Selepas tu dalam takbir kosong saja, Allahu Akbar. Sah juga. Tapi bukan mazhab Syafi'i. Yang tak boleh tu selepas takbir baru berniat. Habis tonton TV, tengok handphone, scroll Instagram, Allahu Akbar. Ini zuhur ke asar ke mana? Maghrib aja lah. Itu tak boleh. Ini makanya kita tegak dulu, kita pasang dulu niat. Kalau saya berniat di dalam takbir, itu menambah kekhusyuan kita. Bahwa saya ini sembahyang menghadap Allah. Sembahyang saya sembahyang zuhur 4 rakaat, ada, menjadi makmum. Allahu Akbar. Allahu Akbarnya jahar, telinga kita mendengar, mulut kita mengucap Allahu Akbar. Hati kita khusyuk mengingat Allah, bukan mengingat zatnya, bukan mengingat tulisannya, mengingat Allah. Lalu kemudian pikiran kita jaga jangan kemana-mana. Allahu Akbar. Selepas itu baca iftitah. Iftitah itu dibaca, bukan di dalam hati. Kalau membaca, bahasa Arabnya namanya qiraah. Kalau mulut tak bergerak, macam orang baca buku, mulutnya diam, itu namanya bukan membaca, itu namanya mutala'ah. Jadi sembahyang itu bukan mutala'ah, tapi membaca.
dan bernafas. Kata Syekh Ali Jum'ah, nafas itu membantu kekhusyuan dalam sembahyang. Saya membagi iftitah itu 4 kali nafas. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Wajjahtu wajhiya lilladzi fatara as-samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Mesti 4 kah Ustaz? Enggak. Kalau ada yang 1 nafas boleh. Ada iftitah. Fatihah ada orang pelan. Ada orang Fatihah itu dia bagi 7 nafas. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Kalau Ustaz, kalau saya tengok dulu. Kalau saya jadi imam, makmum saya tengok banyak yang dah tu, saya buat 7 nafas. Tapi kalau saya sedang sendiri, saya buat 1 nafas. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Selepas itu ayat Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun illahus samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sahabat itu pun tak tahu Nabi itu membaca ke atau diam. Lalu kemudian sesama mereka pun bertanya, tabi'in pun bertanya, ya Rasulullah, ya, Nabi waktu sembahyang tu mulutnya bergerak ke atau diam? Kata sahabat yang menengok Nabi ini namanya Khabbab, ya, engkau pernah sembahyang dengan Nabi? Pernah. Waktu sembahyang dengan Nabi itu Nabi mulutnya bergerak atau diam? Kata Khabbab, Nabi mulutnya bergerak. Dari mana engkau tahu mulut Nabi itu bergerak? Bittirabil hayati. Saya tengok janggutnya bergoyang. Janggutnya bergoyang kerana dagunya bergoyang. Dagunya bergoyang kerana rahangnya bergoyang. Rahang bergoyang kerana mulut bergerak. Bismillahirrahmanirrahim. Apakah suara keluar? Kata ulama, suara yang keluar itu namanya hamsah. Hamsah itu di agak-agak kita mendengar. Kadang pernah juga saya sembahyang, bukan cuma dia mendengar, kita sebaris pun mendengar juga. Bismillahirrahmanirrahim, kata dia. Tidak jadi masalah. Tidak sampai pada haram. Tapi kalau sampai mengganggu orang, jatuh kepada makruh. Apalagi kalau selepas makan petai lupa bergosok gigi. Itu maka kata Nabi, man akala basalan, siapa yang lepas makan basal bawang merah, thauman bawang putih, falyatazil masjidana, jauh-jauh dari masjid kami, kata Nabi. Maknanya boleh makan bawang merah, bawang putih, petai, tapi tetap dia gosok gigi dulu. Maka kata Nabi, laula an asyqa ala ummati, kalau tak memberatkan bagi umatku, la amartuhum bisiwak, aku suruh mereka bersiwak setiap hendak solat. Sebelum sembahyang bersiwak dulu. Sebab apa? Sebab mulut ni membaca dan mengeluarkan suara dan terbuka. Ini membantu kekhusyuan kita. Selepas baca iftitah, Fatihah, ayat ruku. Allahu Akbar. Habis Allahu Akbar, maka gerak pun habis. Jadi bukan Allahu Akbar lalu kemudian subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Takbir yang paling sikit 3, yang sedang 5, paling banyak 7. Kata Imam Al-Hasan Al-Basri, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. InsyaAllah ada tumakninah. Jadi kalau kita tengok ada orang sembahyang tak ada tumakninah, itu maknanya dia tidak membaca tasbih. Sami'allahu liman hamidah. Dari bergerak rukuk ke tegak, Sami'allahu liman hamidah. Ketika dah sempurna tegak, baru Rabbana lakal hamdu. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'd. Sami'allahu liman hamidah. Dah tegak, baru Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'd. Selepas itu barulah sujud. Allahu Akbar. Selepas kening kita menyentuh lantai,
barulah kita baca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Selepas itu duduk antara dua sujud. Inilah doa yang paling banyak. Waktu tegak doa tak banyak. Waktu sujud tak ada doa sama sekali. Sebenarnya ini hanya tasbih, zikir saja. Subhana rabbiyal azim, bukan doa. Subhana rabbiyal a'la, bukan doa. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati, bukan doa. Itu zikir. Doa ini yang mau minta waktu antara dua sujud. Duduk antara dua sujud itu yang kita minta kepada Allah 8. Rabbi firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu'ani. Itulah yang paling banyak. Tapi di situ pula lah orang paling banyak lupa apa sebenarnya yang dia minta. Waktu duduk antara dua sujud itulah kita khusyuk. Rabbi firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu'ani. Duduk sujud yang terakhir last kali. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Tapi seelok-eloknya kalau kita tahajud sepanjang-panjang. Dan ternyata menurut doktor pun elok lama-lama sujud ini. Sebab bila kita tegak, mohon maaf, kepala kita di atas, jantung kita di bawah. Tapi bila kita sujud, dia berbalik. Jantung di atas, kepala di bawah. Kalau jantung di atas, kepala di bawah, maka darah kita sempurna membawa oksigen untuk membawa kepada kepala kita. Maka kita lebih baik, lebih sihat menurut medik. Doktor yang bercakap ke saya. Kalau saya yang bercakap mungkin entah ya entah tidak ni. Man takallama fi ghairi fannihi atabil ajaib. Siapa yang bicara bercakap bukan pada bidangnya, atabil ajaib. Cakapnya ajaib-ajaib yang tak pernah didengar orang. Maka saya selalu suka bertanya-tanya kepada kawan, sahabat yang doktor. Oh ternyata mukjizat sembahyang ni bukannya hanya setakat ketenangan hati, tapi juga fikiran, gerak badan, kesihatan dan lain sebagainya. Kemudian waktu tasyahud. Di tasyahud ini kita balik 4. Waktu tadi iftitah ada 4. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Dan waktu tasyahud pun 4 juga. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Selepas itu kita ucapkan salam. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kepada Nabi. Selepas itu kepada orang beriman. Wassalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Baru kita perbaiki tasyahud kita. Asyhadu an la ilaha. Mazhab Syafi'i 3 jari ditekuk, ibu jari dipangkal, naiknya telunjuk pada lafaz Allah. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Wassalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Naik telunjuk pada lafaz Allah. Asyhadu an la ilaha illallah. Tidak turun sampai salam. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Allahumma barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Kalau nak salam cukup. Tapi kalau nak sempurna tambah lagi. Allahumma fir lima qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma anta alamu bihi minni antal muqaddimu wa antal muakhiru. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Minta perlindungan 4. Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam wa min adzabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masiihid dajjal. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Kalau imam belum juga salam, disitulah kesempatan kita menambah doa. Kalau bahasa Arab boleh kita cakapkan. Tapi kalau bahasa Melayu, bahasa selain Arab dalam hati. Sebab kalau kita cakap yang bukan Arab, batal sembahyang. Maka dalam hati. Kalau sampai keluar dia, batal sembahyang. Tahun 2024, batal sembahyang. Yang sampai dia keluar dari mulut. Selepas itu barulah kita salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Badan tak bergerak, hanya kepala saja. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Kata sahabat yang menjadi makmum di belakang, waktu sembahyang, kami menengok bayadha khaddihi, putih pipi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apakah Ustaz Abdul Somad dari takbiratul ihram ke salam itu hati Ustaz tak berpaling? Hati Ustaz tak berubah? Hati saya berubah. Karena saya manusia biasa, saya bukan Nabi, saya bukan wali Allah. Hati saya berubah. Jadi sembahyang ni macam bawa motosikal, macam bawa kereta juga.
Kadang dia berubah agak ke kanan, kita balik ke tengah. Agak ke kiri, balik ke tengah. Kata orang kampung, datuk-datuk dulu, macam meniti pematang tanah licin di tengah sawah. Kita buat padi. Kadang dia agak ke tepi jatuh, naik balik. Agak jatuh, naik balik. Jangan jatuh, pergi pula menangkap ikan dulu, lagi tak balik-balik. Balik-balik. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabiran walhamdulillahi katsiran wa subhanallah. Agak-agak jauh ni. Balikkan balik. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Agak-agak jauh. Balikkan balik. Bismillahirrahmanirrahim. Qul wallah. Makanya takbir yang kuat itu menolong kita membalikkan dia balik. Dengar telinga, fikiran, fokus, hati mengingat. 1, 2, 3, 4. Ini mesti ada connecting. Kalau tidak maka kita lalai. Sampailah kita pertahankan kepada salam. Selepas itu barulah zikir. Ada orang zikir macam-macam. Zikir awak apa? Saya banyak-banyak berselawat. Kata Habib Fulan disuruh banyak selawat. Banyak selawat. Ada selawat burdah, ada selawat simtud durar, ada selawat barzanji, ada selawat nariyah, ada selawat taziyah, ada selawat tibbil qulub wa dawaiha, ada selawat tafrijiyah, banyak-banyak macam selawat. Tapi yang paling elok kata Syekh Ali Jum'ah, salawat Ibrahimiyah, yang ada Ibrahimnya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Allahumma barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ada pula zikir yang paling elok kata Nabi, afdalu zikri seafdal-afdal zikir la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ada orang berzikir ismul zat. Ismul zat zikir Allah Allah. Allah, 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 Allah. Sebanyak-banyak. Saya bulan Ogos 2017 berjumpa dengan Syekh Saifuddin Al-Kurdi, cucu dari Syekh Amin Al-Kurdi, mursyid tarekat Naqsyabandiyah di Kahirah. Kata dia, Abdul Somad, kami berzikir tidak lagi guna tasbih. Tasbih hitung kira 100, 200, 1000, 2000. Jadi macam mana Syekh berzikir? Kami berzikir guna nafas. Tarik nafas, hembus nafas. Tariknya Allah, hembusnya pun Allah. Tidak diucapkan, hanya diingat saja. Waktu menarik Allah, waktu mengembus pun Allah. Bila lupa, ingat balik. Di mana-mana tempat, di jalan, di kereta, di office, bawa motor, kita ingat. Tapi bukan berarti kalau kita dah berzikir kita tak bercakap dengan orang. Saya tak ingin juga esok ada orang bertanya, macam mana tuan program kita tak bercakap lagi. Kenapa? Saya nak berzikir ni. Kita tetap berzikir. Macam saya, kalau datang orang bercerita, berbual, saya cerita. Tapi bila tidak, saya sedang diam, saya pakai balik. Tariknya Allah, hembusnya pun Allah. Mendatangkan ketenangan. Janji Allah Ta'ala dalam Quran. Ala bidzikrillah. Kalau engkau berzikir dengan Allah, tatma'innul qulub, maka hati engkau menjadi tenang. Hati yang tenang itulah yang dipanggil Allah Subhanahu wa taala. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai hati yang tenang, irji'i ila rabbiki, kembalilah engkau kepada Tuhan, radiyatan mardiyah, dalam keadaan ridha dan diridai Allah. Fadkhuli fi ibadi, masuklah engkau bersama hamba-hambaku, wadkhuli jannati, masuklah engkau kepada surgaku. Hidup ini yang dicari orang adalah tenang. Kita boleh beli makan, tapi kita tak boleh beli kenyang. Kita boleh beli ubat, tapi kita tak boleh beli sihat. Kita boleh beli, tapi kita tak boleh beli ketenangan. Sebab ketenangan ada dalam hati dan dia datang dari Allah Subhanahu wa taala. Maka kita minta kepada Allah, ya Allah bagikanlah kami ketenangan hati. Apakah Ustaz Abdul Somad hatinya dah tenang? Belum juga. Maka kita selalu minta. Nabi Musa minta ketenangan. Rabbi syrah li sadri, lapangkan hatiku. Nabi Muhammad SAW, Allah bagi dia, alam nasyrah laka sadrak, kami sudah memberikan kelapangan hati kepada engkau. Jadi yang kita minta ini, meminta kelapangan hati dari Allah SWT. Orang yang tak Islam, saya selalu juga tengok YouTube. Kata dia tak tahu zikir. Dia tak tahu zikir istighfar, subhanallah, tak tahu. Jadi kata mereka, pejamkan mata, kemudian dengar suara kicau-kicau burung,
hirup suara aroma terapi, suara asap-asap bunga yang dibakar segala macam, tarik nafas, tahan, kata dia. Ada yang tahan, ada yang pengsan. Kalau kita tak begitu, kita diisi dengan zikir. Lain ustaz, lain habib, lain zikir. Sebenarnya semuanya zikir. Sebab ada juga beberapa jamaah, saya ni ustaz confused, apalah. Kata ini istighfar, kata ini selawat, kata ini subhanallah, kata ini takbir, kata ini la ilaha illallah, kata ini Allah Allah. Jadi mana yang awak amalkan? Satu pun belum lagi. Kita pilih saja mana yang sesuai dengan kita. Kalau Ustaz Somad, mana yang Ustaz pilih? Saya 3. Yang pertama, kalau bangun tengah malam, astaghfirullah. Lepas astaghfirullah, selawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Selepas itu la ilaha illallah. Adapun amalan harian di jalan di mana-mana, Allah Allah. Allah tarik, Allah juga hembus. Supaya apa? Andai sampai ajal di situ, maka nafas kita ni 2, satu ditarik, satu dihembus. Andai kita sampai masanya dihembuskan, maka yang dihembuskan itu pun juga Allah, mati dalam keadaan kalimah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah SAW, kalimatu haqqin alaiha nahya, dengan itu kita hidup, wa alaiha namutu, dengan itu kita mati, wa biha nub'atsu, dengan itu kita juga dibangkitkan di padang mahsyar menghadap Allah Subhanahu wa taala. Itulah muqaddimah kaji kita, lebih kurang 40 menit. Saya mula start pukul 12:40. Nanti kita lebih panjang lagi, lebih lama lagi dalam dialog, dalam tanya jawab, dalam soal jawab. Apa yang tuan puan nak tanya, nanti yang saya boleh jawab, saya jawab. Yang tak boleh saya jawab, nanti saya bawa balik ke Riau. Nanti jawapannya saya kirimkan melalui video di YouTube Ustaz Abdul Somad Official. Jangan lupa subscribe, like, share, and comment. Itulah agaknya yang boleh saya sampaikan. Nanti kita lebih banyak lagi dalam dialog tentang 4 amal tadi. Amal badan, amal harta, amal lisan, amal hati, apa yang terkait dengan hukum hakam fiqahnya, tentang akidahnya, tentang akhlaknya. Terima kasih, mohon maaf banyak kata-kata saya ini mungkin menyinggung perasaan, tak berkenan di hati. Kita teruskan dalam soal jawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita untuk solat bagaimana Rasulullah solat. Soalannya saya, kita dipahamkan bahawa Rasulullah bertaubat melebihi 70 kali setiap hari. Soalannya, bagaimana kita nak bertaubat, macam cara Rasulullah bertaubat? Wallahi, demi Allah, inni la astaghfiru ila rabbi, saya beristighfar wa atubu ilaih, bertaubat kepada Allah mi'ata marrah. Yang Datuk sebutkan tadi satu riwayat 70 kali. Yang saya bacakan riwayat kedua 100 kali. 70 pun 100, dua-duanya sahih. Maknanya satu hari ada yang 70, satu hari ada yang 100. Hadis ni muskil, problem. Kenapa? Nabi bertaubat, dosa dia apa? Nabi mana ada dosa? Maka kata setengah ulama, apa maksud Nabi bertaubat? Padahal Nabi tak berdosa. Ternyata dosa menurut kita yang awam ni, berjudi, minum khamar, ribah, membicarakan aib orang, itulah dosa menurut kita. Tapi dosa bagi Nabi adalah lupa sikit saja sudah dosa. Jadi makna dosa, Nabi tak ada dosa. Sama macam kita masuk tandas, keluar daripada tandas, keluar kaki kanan, mulut kita mengatakan ghufranaka, ampunkan saya. Hadis ini pun muskil, problem. Mana ada dosa orang dalam tandas? Kenapa dia keluar daripada tandas mengatakan ghufranaka, ampunkan saya? Ulama bagi jawaban. Lidah ni diciptakan Allah untuk menyebut Allah. Bila dalam tandas, lidah tak menyebut Allah. Sebab tak boleh menyebut Allah dalam tandas. Kita dalam tandas dengan suara azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, kita jawab dalam tandas, Allahu Akbar. Tak boleh. Dosa kita dalam tandas adalah keluar dari tandas, sebab selama dalam tandas lidah tak menyebut Allah. Tidak menggunakan makhluk ciptaan Allah untuk apa dia diciptakan adalah dosa, menurut orang-orang yang dekat dengan Allah. Jadi taubatnya Nabi itu maksudnya adalah bukan taubatnya orang awam,
mandi taubat, sembahyang salat sunat taubat. Kalau macam itu 70 kali mandi sehari. Jadi makna taubat adalah Nabi berucap Astaghfirullahalazim. Tapi dalam hadis Nabi istighfar cuma 3 kali lepas sembahyang, 3 kali. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Tapi di luar sembahyang memperbanyak istighfar. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Man lazimal istighfar, sesiapa yang melazimkan istighfar, Allah balas 3. Ja'alallahu lahu min kulli dhiqin makhraja. Kalau hatinya sempit, dilapangkan Allah. Wa min kulli hammin faraja. Kalau hatinya susah, disenangkan Allah. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Allah bagi rezeki dari jalan yang tak disangka. Rezeki tidak selamanya benda. Mendapat kawan yang baik, rezeki. Mendapat pasangan hidup yang baik, rezeki. Mendapat jiran yang baik, rezeki. Mendapat kaki tangan yang baik, rezeki. Semua yang mendekatkan kita kepada Allah, rezeki. Dapat kenalan kawan, sahabat, dengan berkawan dengan dia, kita dekat dengan Allah, rezeki. Dibagi Allah dengan jalan yang tak disangka-sangka. Jadi makna istighfar taubat Nabi adalah mengucapkan Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Bertaubat kepada Allah. Syarat taubat 3. Yang pertama, taubat yang pertama adalah an-nadamu fil qalbi, menyesal dalam hati. Selepas menyesal dalam hati, baru dia keluar di mulut. Wal iqraru bil lisani, diikrarkan dengan lisan. Astaghfirullahalazim. Yang ketiga, al-itmaru alla ya'uda ilaihi, tekad yang kuat, azam supaya tidak balik lagi kepada perbuatan itu. Dari dalam keluar ke mulut, ke fikiran. Dalam hati menyesal, keluar ke mulut istighfar, pikiran berkata aku tak balik lagi kepada perbuatan itu. Barulah sempurna dia, kata Abdullah bin Abbas. Itulah jawaban agaknya. Wallahu a'lam. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang yang percaya kepada Allah, tubu ilallah, bertaubatlah kepada Allah, taubatan nasuha, taubat nasuha. Nasuha, 3 huruf. Nasuha. Dari kata nasuhatilah nasihat. Nasuha artinya menapis madu lebah. Itu arti nasuha. Saya pergi ke hutan, saya tengok orang memanjat batang kayu tualang. 3 orang memeluk baru bisa. Baru boleh memeluk batang kayu tualang, bertiga, besar. Lalu kemudian naiklah mereka bertiga, 1 orang. 2 orang menarik tali, 1 orang memegang tali, naik ke atas. Sampai ke atas, dia potong sarang lebah. Sarang lebah jatuh ke bawah, ditapis pakai kain tipis. Maka tersangkutlah semua yang kotor-kotor di atas kain tipis. Lilin lebah, anak lebah, induk lebah, sarang lebah, ranting kayu, daun kayu, tersangkut semua. Keluarlah dari kain yang tipis tadi madu yang original. Itulah makna nasuha. Nasuha maknanya adalah ditapis semua yang kotor-kotor, dosa mata, dosa telinga, dosa hati, dosa fikiran, dosa tangan, dosa kaki. Keluarlah madu lebah yang asli, yang original, yang menjadi ubat. Maka disebut dia dengan taubatan nasuha. Macam mana kalau kita kotor balik? Kotor balik, bertaubat balik. Kotor balik, bertaubat balik. Minta ampun kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Adakah orang yang tak diterima taubatnya? Ada. Siapa dia? Fir'aun. Sebab apa? Sebab air laut dah masuk. Innallaha yaqbalu taubatal abdi, Allah menerima taubat seorang hamba malam yagharghir. Gharghir, ghargharah. Nyawa dah sampai ke leher. Yang kedua, orang yang dengan penuh kesedaran, dia sedar, lupa, silap, salah, tak tahu, tapi dengan penuh kesedaran dia tahu dia buat dosa ini, maka orang ini disebut dengan orang yang fasik. Fasik, yudillu bihi katsiran, banyak orang yang disesatkan Allah, wa yahdi bihi katsiran, banyak orang diberi hidayah. Wa ma yudillu illal fasiqin, wa ma yudillu bihi illal fasiqin. Orang yang fasik disesatkan Allah Subhanahu wa taala. Makanya bila kita sedar, kita cepat astaghfirullahaladzim. Walladzina idza fa'alu fahishatan, orang yang silap salah berbuat dosa,
Selepas itu zakarullah, dia ingat astaghfirullah. Fastaghfirullah, dia minta ampun pada Allah. Wa may yaghfiru dzunuba illallah, tiada yang boleh mengampunkan dosanya illallah, kecuali Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah mengampunkan semua silap salah dosa kita insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam. Waalaikumsalam warahmatullah. Ayat berkenaan dengan hafizu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Peliharalah solat kamu dan solat wusta. Ya. Mungkin boleh memahamkan kami. Solat wusta Allah katakan solat wusta. Hafizu ala salawati, jagalah solawat. Solawat di situ maksudnya solat. Kalau satu, solat. Kalau dua, solatani. Kalau tiga, solawat. Solat zuhur, solat asar, solat maghrib, solat isya, solat subuh. Jagalah sembahyang-sembahyang ini, jaga waktunya, jaga khusyuknya, jaga rukunnya, jaga syaratnya, jaga wajibnya, jaga sunatnya. Wassalatil wusta, dan solat wusta. Ada ulama yang berijtihad mengatakan solat wusta itu solat subuh. Ada yang mengatakan solat wusta itu solat tahajud. Ada yang mengatakan solat wusta itu banyak pendapat. Mengapa Allah rahasiakan solat wusta? Supaya kita terus mencari solat wusta. Kenapa Allah rahasiakan siapa yang dapat taubat nasuha? Supaya kita terus mencari dan berusaha taubat nasuha. Kenapa Allah merahasiakan Lailatul Qadar? Supaya kita terus mencari Lailatul Qadar. Kenapa Allah merahasiakan doa mustajab hari Jumat? Hari Jumat macam cermin, ada satu titik hitam. 40 pendapat ulama tentang bila satu titik itu. Ada yang mengatakan selepas subuh, ada yang mengatakan selepas asar, ada yang mengatakan duduk antara dua khutbah, ada yang mengatakan pagi, ada yang mengatakan malam Jumat. 40 pendapat. Kenapa Nabi tak sebutkan waktunya? Supaya kita terus mencari. Begitu kata Imam Ibnu Katsir dalam tafsir Al-Quranil Azim, muqaddimah surat Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Dia bahaskan tentang solat wusta. Allah rahasiakan supaya kita terus mencari, kita terus bertahajud, kita terus sembahyang solat subuh berjamaah supaya dapat solat wusta. Hafizu ala salawati, jaga solat-solat engkau. Wassalatil wusta, carilah solat wusta. Yang ketiga, wa qumu lillahi qanitin, hendaklah engkau selalu kepada Allah qanitin. Qanitin dari kata qanata. Qanata asalnya berdoa. Hendaklah engkau selalu berdoa kepada Allah. Orang yang berdoa, dia di bawah, yang memberi di atas. Berdoa itu asalnya meminta. Kita meminta itu biasanya kepada yang di atas, bawahan kepada atasan. Minta kepada Allah. Hendaklah engkau punya hati yang selalu meminta, beribadah. Makna qanata berdoa, makna qanata beribadah. Wa qumu lillahi qanitin, hendaklah engkau terus beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. 3. Hafizu 'alas salawati wassalatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Bila kita nampak nanti di akhirat, baru ditunjukkan Allah Subhanahu wa taala. Inilah salat wusta, inilah taubat nasuha yang kau cari, inilah Lailatul Qadar. Sekarang ini kita ini ibarat burung yang terbang dengan dua sayap. Sayap yang pertama khauf, takut. Sayap yang kedua rojak, berharap. Saya takut amal saya tak diterima Allah, dan saya berharap supaya saya diterima, diberi rahmat dan ampunan Allah. Wallahu a'lam. Baik tuan. Ustaz huraikan tentang masbuk dan juga muwafiq. Kalau saya masuk ke dalam masjid, lalu kemudian imam mengangkat takbiratul ihram, saya masuk 1 minit selepas itu, mungkin imam sedang membaca Al-Fatihah atau dia baca ayat, maka saat itu saya belum dikatakan masbuk. Lalu kemudian saya masuk ke dalam masjid, imam sedang ruku. Saya masuk dalam masjid, imam ruku, Allahu Akbar, maka saya pun ikut apa yang dibuat imam. Imam ruku, saya ikut. Tapi jangan lupa takbiratul ihram. Sebab kadang orang karena dia tercepat, dia terburu-buru, tergesa-gesa, begitu dia datang masuk, dia terus saja Allahu Akbar. Tak betul. Karena takbiratul ihram dulu, 2 takbir. 1 takbiratul ihram, 1 takbir intiqal. Intiqal itu pindah. Allahu Akbar. Selepas itu baru dia ruku. Allahu Akbar.
Mana Fatihah dia? Dia tak ada baca Fatihah. Al-imamu junnah. Imam itu penanggung jawab, yang menanggung. Faqira'atul imam qira'atul makmum. Bacaan si imam sudah mengcover, bacaan si imam sudah menutupi bacaan si makmum. Kalau kita masuk imam sedang rukuk, kita rukuk dapat 1 rakaat. Kita masuk masjid, imam sujud. Saya tengok banyak orang, bila dia lambat, dia masuk masjid, nampak imam sujud, dia tunggu imam tegak. Bila ditanya, kenapa engkau tak sujud? Untuk apa kita ikut? Bukan dapat 1 rakaat. Maka kata kalau ikut sunnah Nabi, masuk ke dalam masjid, ikut sujud. Takbiratul ihram dulu, Allahu Akbar, terus ikut sujud. Allahu Akbar. Tapi kita tak dapat 1 rakaat. Untuk apa kita ikut sujud? Dijawab ulama, boleh jadi sujud itulah yang diterima Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tak tahu tak sujud yang mana diterima Allah Subhanahu Wa Taala. Boleh jadi sujud itu yang diterima Allah. Kenapa? Sujud itulah yang paling ikhlas. Tak terhitung kira 1 rakaat, tapi dia buat juga. Sedangkan ibadah ini yang ditengok Allah adalah wa ma umiru illa liya'budullah mukhlishina lahuddin. Ikhlas kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Masuk ke dalam masjid, imam sedang tasyahud akhir. Maka kita terus tasyahud akhir. Allahu Akbar, takbiratul ihram, terus takbir intiqal, duduk. Allahu Akbar, kita pun ikut tasyahud akhir. Duduknya duduk tasyahud awal. Imam tasyahud akhir, kita duduk tasyahud awal. Sebab kita nanti akan tegak lagi. Lalu kemudian ketika kita bertasyahud itu, kita dapat iqtidak. Iqtidaknya dapat pahala mengikut imam, tapi tak dapat rakaat. Dia salam, kita pun tegak balik. Itu beberapa hubung kait yang terkait dengan solat masbuk. Kita masuk ke dalam masjid, kita nampak orang sedang sembahyang, kita tak tahu dia entah sembahyang apa. Lalu kemudian kita nak ikut dia. Macam mana kita nak bagi tahu kita ikut dia? Apakah kita bisik telinga, I follow you? Macam mana kita nak bagi tahu? Maka kita tepuk bahu dia. Dan kita pula yang sedang sembahyang ni, bila kita rasa ada orang tepuk bahu kita, kita kuatkanlah takbir intiqalnya, supaya dia tahu bila dia nak bangkit. Jangan ada orang tepuk kita, kita pun diam sini. Macam mana dia nak bangkit? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kita kuatkan supaya boleh dia ikut. Tepuk bahu ikut imam itu tidak ada di Maghribi. Sebab Maghribi mazhabnya Maliki. Dalam mazhab Maliki, makmum mesti tahu imamnya sembahyang apa. Kalau lain sembahyang imam dengan sembahyang makmum, tak sah berjamaah. Mazhab Maliki. Maka tepuk bahu ikut imam itu hanya ada dalam mazhab Syafi'i. Yaman, Mesir, Nusantara ni, Indonesia, Malaysia, Brunei Darussalam, Patani, Singapura, ini masuk kita masjid, tengok ada orang sembahyang, kita tepuk, kita ikut. Lepas sembahyang dia bagi tahu, saya tadi sembahyang sunat. Tak masalah. Imam sembahyang sunat tahiyatul masjid atau ba'diyah. Lepas zuhur dia sembahyang ba'diyah. Datang orang musafir ikut dengan dia, maka tak masalah. Mana dalil bahawa imam sembahyang sunat, makmumnya solat wajib, solatnya sah? Dalil pertama, Nabi sembahyang dengan sahabat di masjid. Selepas Nabi sembahyang dengan sahabat, Nabi balik ke rumah. Sahabat ni duduk di masjid. Tak lama dia duduk, datang orang kampung dia. Orang kampung dia datang, tanya, kalian dah sembahyang? Sudah. Kami ingin sembahyang berjamaah. Engkau sahabat Nabi yang lebih dekat dengan Nabi, kami nak ambil barakah. Engkau lah jadi imam. Maka dia sembahyang sekali lagi, orang kampung dia jadi makmum. Orang yang sudah sembahyang zuhur, kalau dia sembahyang zuhur sekali lagi, sembahyangnya itu sunat. Sahabat Nabi yang sudah sembahyang tadi dengan Nabi, dia maju lagi jadi imam, sembahyang dia itu sunat. Sedangkan makmumnya yang di belakang sembahyang pertama, sembahyang wajib. Itulah dalil imam solat sunat, makmum solat wajib, solatnya sah. Dalil kedua, ada namanya solat khauf, waktu perang. Imam Nabi, sop dibagi dua. Sop yang pertama sembahyang, sop yang kedua memegang tombak dan pedang untuk menengok mana tahu ada musuh menyerang. Sop yang pertama sembahyang, sop yang kedua berjaga-jaga. Selepas salam, sop yang pertama ni mundur ke belakang, balik menjaga. Sop yang kedua ni maju ke hadapan. Dan Nabi sembahyang sekali lagi.
Waktu Nabi pertama tadi sembayangnya fardu. Nabi sembayang kedua, sembayang Nabi itu sunat, sedangkan makmumnya wajib. Itulah dalil mazhab Syafi'i. Mazhab Syafi'i ini halus. Dia boleh mengambil dalil yang tak tahu imam lain. Imam lain tak tahu itu dalil. Sebab kalau dicari, bila Nabi sembahyang sunat, makmumnya sembahyang wajib. Sampai mati tak akan dapat. Tapi Imam Syafi'i dapat dia. Ilmu mengambil hukum dalam nas itu namanya ilmu usul fiqh. Orang pertama yang membuat usul fiqh Imam Syafi'i. Nama kitabnya Ar-Risalah. Sebab Imam Syafi'i boleh menangkap dalil yang ada dalam nas. Walaupun Nabi tak ada menyebutkan. Dia tahu. Itu kelebihan yang dibagi Allah kepada Imam Syafi'i. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya berada di asrama Ma'had Az-Zahra, 4 lantai 36 kamar. Ada tak ada kita, asrama ini tetap jadi, anak-anak tetap menghafal Quran di sini, tetap jadi orang, tetap menjadikan amal jariah mengalir. Kita hanya sekedar menumpang tuah, mengambil berkah. Mari kita selesaikan bangunan ini melalui transfer ke BSI nomor rekening 76777772227 atas nama Pendidikan Hajah Rohana, almarhumah mak saya. Nomor admin jangan lupa kontak ke nomor 0811 6650 026. Berkah selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.